Pēnei i nā kōrero mō te hononga o Kearoa rāua ko Ngātōroirangi, i a Ika, i a, i te waka o Te Arawa. Kei runga anō hoki te, te āhua o te whakapapa. Mō tonu mātou i ō mātou whakapapa, nō reira mō tonu mātou ki ngā āhuatanga o tō mātou whenua e noho nei mātou. Our tupuna came here under the leadership of Te Aokāwhai over 500 years ago and settled at Horohoro and our people have lived here ever since. We are mana whenua of this area and we're proud to be descended from Kearoa. Hai tīmatanga kōrero, ko Matawhāura te maunga, te Rotoehu te moana, ko Whakahau te tangata. Ko Tāwhirimōrehu tēnei o, o Pikiao. Ahakoa nō Ngāti Pikiao, he herenga anō ki te taha ki a Ngāti Tuara. Ka haere taku māmā ki te, te Kōti Whenua Māori. Ka kī mai tētehi o ana mokopuna, Nan, māku hei rangahau ō hea? Ā, ka pai ria. Ā, ka tukuna mai te reta, ā, kai reira te, ngā kōrero, Horohoro 39. Ā, ka māia ahau i taua kōrero rā. Ko te, te ara ki Rotorua, mai te taha tonga ki Rotorua, kai runga i ngā mapi, ko te Great South Road, tae atu ki te whutupōro whīra, i Rotorua rā. Ka huri tērā o ngā ingoa ki te Great West Road, kai reira e mau ana. Ana koinā te, te ara haere o te hunga o, o, o te tonga ki Rotorua, mai i te Rotorua ki te tonga. Koinā. Ko Hēmi Waerea tōku ingoa. Whānau mai au i Rotorua. He pānga ōku ki a Te Arawa, ki a Kahungunu, Whakatōhea. He nui tonu nā iwi e whai pānga ana nei. Taku nākau kei Rotorua, kei Horohoro nei, nō Ngāti Kea, Ngāti Tuara, nō Tūhourangi Wāhiao, Ngāti Rongomai me Ngāti Pikiao. Whakapapa iho mātou i a Kearoa, rāua ko Nātoroirangi, rāua i haramai i runga i te waka o Te Arawa, i te rawa o ā tātou kāinga i Hawaiki. Ko mātou ngā uri o Kearoa. Ā, wētahi mea nā he tangata noa kia, engari i runga anō i te whakapapa, i te mea he tātai tērā, ā, e mea ana mātou ko Ngāti Kearoa ki. Engari kua whakapotohia i roto i te wā, ā, ko Ngāti Kea, Ngāti Tuarā i runga anō i tērā āhuatanga. Ko Tuarā he uri nā Ika. Ko Ikaoki i haramai i runga anō i te te waka o Te Arawa, ā, rāua ko Kearoa rātou ko Ngātoroirangi. Ā, heke iho rā, ā, ko te hononga, ā, i a rāua, i a Kearoa rāua ko Ika, ko Rangiwāhitū rāua ko Te Wīra. Koirā ko Kearoa rāua ko Ngātoroirangi, puta mai i a rāua ko Tangihia, ā, ka tae ko Tangimoana, ko Kahukuranui, Tūhotu Ariki, Te Aopiki, Te Aokāwhai, Te Aotake, Te Aokāuru. Ka taka ki a Haukapunui rāua ko Hineruarangi, ko Koro Te Hihira, Ko Parekōika, Paiaka, ko Ngā Tūranga, ko Rangiwāhitū rāua ko Te Wīra. Mō te taha ki a Tuara, i a Ika ko Rata. I a Rata ko Wāhieroa, i a Wāhieroa ko Marupunganui, i a ia ko Tū Rotorua, ko Nāhoro, ko Tuara, i a Tuara ko Hineroki, ko Te Ahikauri, ko Hinengaru, ā, ka puta, ā, ka moe ko Te Wīra i a Rangiwāhitu. I a Rangiwāhitu rāua ko Te Wīra, ā, ko nā whānau e nohonoho tonu nei, ā, i Horohoro. Arā, ko Te Uira te ingoa o tō mātou wharekai o mua. I hūnuku tērā o nā whare mai tētahi taha o te wharenui, o te whare tupuna, ā, ki tērā atu ka huri hei whare manaaki. Ā, ko tō mātou whare kai hou, ā, ko Te Oha a Te Uira. Nō reira, he tātai tonu ki tērā o mātou tūpuna. Nō ko Robin Barge ahau, nō Ngāti Kearoa, Ngāti Tuarā, and um, grew up um, at Horohoro and on this marae, Kearoa. Uh, Kearoa, she was the wife of Ngātoroirangi. She was an important, uh, would have been an important woman uh, with mana in her own right. And our people are descended from her. Tuara we don't know as much about, but Tuara was a descendant of Ika. She must have been an important person why they named the hapu after her as opposed to any of the other people. Hei te āwangawanga wetehi mō te Ngāti Keoroa. Wētehi e kī ana kāo ko Ngāti Kea. Ok. Ka noho au i runga i te pae, kai te ora tonu wētehi o ngā, ngā hunga o konei. Ā, ka puta wā rātou kōrero, Ngāti Tuarā, Ngāti Kea. Ā, e hia āhua 20 tau pea e noho ana i runga i te pae, ka rongo i te kōrero nei. Nō muri mai, I te rangahau te pāpā o Robin me tana tāne i te Kōti Whenua Māori ai ngā, ngā whare pupuri ngā kōrero o neherā i Pōneke. Ka kite rāua i te ngā kōrero ko Ngāti Kearoa, koinā. Pēhea te putanga mai, ka rewa e mōhio. I ngā tau o mua, te whare nei a Kearoa i tū ki te ki ngā rekereke tonu o te maunga o Horohoro. Kātahi ka whakaaro ake rātou, te mea e haere pērā ana te, te, te hunga ki te tāone, ka hūnuku te whare. So, ka haria te whare ki Taharangi noho ai. Nō reira, Pena ka tae atu koe ki Tārewa, he marae kei reira ko Taharangi. I te taha o Taharangi i tū a Kearo. Nō reira rāua tahi i tū i reira. Nō muri mai ka whakaaro ana au me hoki rā tātou ki ō tātou whenua i Horohoro. Nō reira he whare hāereere tēnei whare i aua wā. Tō matou maunga ko te horohoroinga o ngā ringa kahumatamomoi. Pēnei i nā kōrero mō te hononga o Kearoa rāua ko Ngātōroirangi i a Ika i te waka o Te Arawa. Ā, kei runga anō i te, te āhua o te whakapapa. Ko te whakapapa te mea nui, ā, te tātai nui, ā, ki a mātou. Ā, nō reira, mō tonu mātou ki ō mātou whakapapa, nō reira mōho tonu mātou ki ngā āhuatanga o tō mātou whenua e noho nei mātou. Ki a mātou o Ngāti Tuarā o Horohoro, te mōhiotanga ki te ingoa nā, ko te horohoroinga o ngā ringaringa o Kahumatamomoe. Ki a Tapuika, ko te horohoro nui a Tia, a me Tūwharetoa hoki, wētehi o Tūwharetoa. Engari ki a mātou, e ako ana i wā mātou tamariki, ko te horohoroinga o ngā ringaringa o Kahumatamomoe. Ko te taki pērā i tapaina ki tērā ingoa, arā a Kahumatamomoe rāua ko Tia, e hāereere haere nei te whenua ka hipa i tēnei takiwā. I tūtaki i tētehi ope i haere ki te tangihanga. Koinā i tapu ai a Kahumatamomoe. Ka haere ki te te taha raki o te maunga, kai reira he puna, he puna wai, te horoi ōna ringaringa. Ko te ingoa o te te puna rā, ko Waikarakia. Nā, nō muri mai ka huri ki te maunga, ka tapaina te ingoa Te Hororoinga o nā ringa a Kahumatamomoe. Arā anō wētahi atu kōrero mō tērā o mātou maunga, ā, he pērā anō ana kōrero a ō mātou kaumātua kuia, ā, kua, kua rongo kōrero anō mō te ingoa o te maunga, engari, Te nuinga o te wā ko ngā kōrero e kōrerohia nei e rātou, he mea homai e ō rātou mātua, e ngā tūpuna ki a rātou, me te mea hoki nō hea te whenua e rātou. I konei ki rātou e noho ana, i konei rātou e whakapakeke ana i ā rātou tamariki mokopuna. Ā, ko rātou nā mea e mōhio ana ki, ki aua ingoa. E titiro ake ki te maunga rā, e, me te aroha ki a, ki a rātou, ki a rātou. E kōrero ake nei mō tētehi wāhanga e hia kē ngā ingoa kai runga i te maunga rā, mai i te taha raki ki te tonga. Koinei ngā kōrero i puta mai i ngā koroua o konei me ngā pāpā o konei. Me ngā kuia o konei. Kaua he taupangutu ki ngā kuia. Āe. Arā ki tō mātou awa kai muri ko Pōkaiti, e rere haere nei i muri tonu mai te marae. Ā tētahi wāhanga o te marae i hīrere, ā, taka iti nei, i tērā pito. I ēhea tau ki muri i whakaritea tētahi papu hiko nei, nō reira he turbine, turbine paku nei, ka rere te wai, ka taka ki roto te turbine, ka huri nā wīra o te turbine, arā, ka puta he hiko. Tēnei wā e puta haere ana te hiko, e hoki haere ana te hiko ki ngā kamupene hiko, ā, mā rātou e toha haere. Engari, kia pakari ai tō mātou tū, me whai pūhiko mātou, ā, ki roto tērā o ngā whare, te whare manaaki, hai pupuri i te, te hiko, kia noho te hiko ki reira, ā, kai tūpono tae mai, ā, He wā ka raru, ka pōrearea mātou, ka kore e hiko, kia whai wāhi mātou ki te whakamai i tērā o ngā hiko i reira. Koi tae mai hoki rā tētahi wā ka raru a Rotorua i te rū pea, i ngā mahi o Ruāmoko, ki te pērā, ki te raru mātou i a Ruāumoko, hei reira mātou noho taratahi, noho pakari tonu nei, whai hiko ana, whai wai ana. ā, ā tōna wā whai kai nei i nā māra, ā, me te nursery kai raro iho rā. Ā, tērā ōna āhuatanga. Nō reira, kia, kia noho motuhake tō mātou marae, mehemea ka pā mai he raru pērā. Mō tonu mātou i a mate tamariki ana, heke iho rā te wai o Pōkaitū i Waikarakia i tērā pito rānō o te maunga. Kai reira ko te whare kātata ana ki tērā nō Aunty Hari, nō Aunty Hariata Paekau. Me kī ko ia pea te kaitiaki o tērā o nā waipuna o mātou. Āe, tae atu ki te taha tonga, kai reira tētehi kōhatu tino nui. Ko te ingoa ki wētehi, ko te ngira o Hinemoa, ki wētehi, ko te, te niho o Hinemoa. Kua, Kua tīmata ki te, te wehewehe i ngā kōrero. A hoi anō, koinā ngā kōrero e mōhio ana kei ahau. Te mea puta mai i tērā waipuna, i Waikarakia, ā, te wai e rere haere nei. Ā, koirā hoki te wai kaukau nei e mātou, ā, i ōna wā he tuna i reira, i ōna wā he kaura pakupaku nei i reira. Engari koinā ki tō mātou puna wai. Ā, he puna kaukau anō hoki, ā, i aua wā. Ā, Ka eke mai he manuhiri, arā kua panaia hoki mātou ki te kura o runga rā, ā, ki reira kaukau ai i tō rātou puna Pākehā nei, ā, tapawhāroa nei. Ā, ka mutu i reira kua hoki pēnei mai, kua kaukau anō mātou i tō mātou, ā, puna kaukau. Taua āhuatanga, yeah, āhuatanga kai nā marae katoa, pēnā he awa, he moana, he aha rānei, ā, kai tō marae, kua kauria e te tangata e hea tāima nei, ana, ka tae ka karanga ia kia kai, ka kai, ka hoki anō ki tērā o nā puna. He mea mirimiri tangata, mirimiri wairua, mirimiri hinengaro, ā, te hoki pēnei mai ki te kaukau i tērā wai, i te mea he nui nā hoki nā mahara ki te wā i a koe tamariki ana, ā, i a koe tākaro tahi ana me ō kiritata, ā, me ō kaihana. Waua āhuatanga, me te maharo anō hoki ki ngā wā ka īria koe, o īriiria mātou e ō mātou kaumātua kuia, ō mātou mātua, he kore nō mātou i puta mai te wai ki te kai. Ki te kore koe tae atu ki te wharekai i te wā tika, he puehu noa te kai, ka mahue koe. The Te Arawa Waka landed at Makatu and then about 500 years ago uh, they moved to Horohoro under the leadership of Te Aokāwhai. The Horohoro maunga was covered in bush and birds and you know lots of kai and I think that was probably the main reason they came here and the main reason they stayed here. He toka kei te kura, taha o te kura nei. Ko te ingoa o te toka, Te Turi-a-Hinengāwari. I tū mai i te taha o te maunga. Kāre e tino mōhio ki tana tūnga, engari āhua, āhua ki te tonga. Ko tana mahi hei te uruuru whenua. Kai te mōhio ngā, ngā pakeke o mua ki taua mahi rā. Ka haere mai te manuhiri tauhou, katoa atu i ngā, ngā rau o te rākau, ka takotohia ki te take te kōhatu a te kuia rā. Mehemea kāre koe, ka whakahīhī koe, ka kī mai, e, kāo, waihotia, ka haere, ka raru koe kia i tō haerenga ki Rotorua, ai te hokinga mai rānei. Pērā tonu i te rākau i, i Tapuaeharuru, e kī ake nei te Hongi's Track, ko taua rākau i, i whakamaru i a Hinehopu me tana pēpi. Ko taua mahi ano, te uruuru whenua. A, e hia te roa e noho ana a Ngāti Tuarā ki tēnei taha, ka whakaaro ake te koroua a Raharuhi Pūruru, me haria mai te, te kōhatu rā ki te taha o te kura, ki te wāhi e kitea ai. Kia kaha ai te, te iwi haere, hoki mai rānei ki te uruuru whenua i, i kora. Ka whakatupungia tētehi tōtara hei awhi i te, te kōhatu rā. Ka tupu harakeke i ōna rekereke hei whakamaumahara ki te kuia rā mō te take i tapaina ki te, ngā, te turi o Hinengāwari. Ko te harakeke, kī katoa te, te whenua nei i te harakeke. Ana ko te, te mahi a te kuia ra ki te whatuwhatu harakeke, te mahi muka, te mahi piupiu. Nā Raharuhi i hari mai ki, ki konei. Nā, ko tētehi kōrero anō, i haere te kuia ra ki a Ngāti Manawa, ki Murupara. Te taenga atu ki tētehi wāhi rā, ka hemo, ka hemo te kuia rā. Ka titiro aku te, te tihunga, te iwi rā, ha, he, he tūpāpaku e taka, e takoto ana i te whenua. So ka haere atu ki, ki te tiki, ana ko te kuia nei ko Hinengāwari. Ka haria atu ki tētehi wāhi repo ki reira tanu ai. Ko te ingoa o te, o te wāhi nei ko Ōtara. Ōtara. Ā, ka whakatupu a harakeke ki reira. Hai maumahara ki te, te kuia. Ko tana tūpāpaku kai te taha o tētehi o ngā tī kouka kai reira e tupu ana. Ara ko, ko te kouka ināianei, ko āhua rite tonu ki te ngāherehere. Koinā te ingoa te, te wāhi rā, Ōtara. He nui nā whenua kai horohoro nei. I ōna wā he harakeke te, te tino mahi. Whakamahia tērā o nā waihīrere hai mea, hai patupatu i te harakeke. I reira hoki wētahi o nā āhuatanga o te, te mīra, kia mīrahia mai tēnei mea te harakeke. I nā tau o muri. Ko te whenua kai konei he pai mo te whakatipu kai. I te wā i a Apirana Nata i puta mai tētahi kaupapa i a ia hai āwhina i a mātou o Ngāti Kea, Ngāti Tuarā ki te mahi i te whenua, ki te nakinaki i te whenua. Ā, tōhea mai e ia ētahi o nā tāne o roto mai o Kahungunu, o Wairoa, o Nūhaka, ki konei ki Horohoro nei. He mea āwhina i te, te iwi o konei ki te, te mahi i te whenua. Ana, i konei ki tōku kuia, ka haramai nā tāne o Ngāti Kahungunu. Ā, ka whakaritea mai he, he wāhi hai noho mā rātou, he tēneti i taua wā. Apirana had this idea that we needed either Ngāti Kahungunu or um, Ngāti Porou to come and, and show our people how to do farming. So they brought uh, some families from Ngāti Kahungunu, mostly, mostly from the Wairoa area, uh, and they were given farms, not given, they were you know, mortgaged and everything under the, under the scheme at that time. And they, and they lived at the south end of Horohoro, really. In fact, I grew up thinking Ngāti Kahungunu was just down there. I was quite old before I realised there were actually some other Ngāti Kahungunu people. Nā rātou tonu mātou o Ngāti Kā, Ngāti Tuara i āwhina ki te, te mahi te whenua, ā, kia puta he oranga mō te tangata. Ā, nāwai rā, ka moe waua tāne rā ki nā, nā wahine o konei, haramai hoki rā wētahi wahine i tērā wā, engari ko waua, Ko nā mea o Kahungunu i haramai ki konei i noho mai. Kare hoki, ka wētai pea i hoki, engari he nui tonu nā whānau o Rotorua he whakapapa o rātou ki tērā ōna marae ki Rongomaipāpā. Nā, taua marae rā i tū i runga anō i te whakaaro o aua tāngata o Kahungunu. I tuku te whenua rā e Ngāti Kea, Ngāti Tuarā ki a rātou me te kī atu, oh, tēnā hanga mai he whare mā koutou, he whare kia noho mai nā whānau ki reira. Ka huri kē te whakaaro o aua tāne rā kia Ka tū kē pea he, he marae. Nā, ka tīmata waua kōrero ā, waenganui i a Ngāti Kea, Ngāti Tuara, i a Te Arawa me waua tāne, ā, ki te tū he marae, he anō te tikanga, he aha te kawa. Ā, nō muri mai whakatau ai e rātou, ā, ko Rongomaipāpā te ingoa o te marae. Te mea koina te hononga o Te Arawa ki a Kahungunu, ā, i moe a Tūhaerangi i a Rongomaipāpā. Ā, koina te hononga. Ka tapaina taua marae, ko Rongomaipāpā. Whakatūria e rātou ko nā mea o Kahungunu, ā, me Ngāti Kea, Ngāti Tuara. Me kī, āwhina katoahia rātou e Te Arawa kia tū taua whare. Ā, ko Māruahangaroa te ingoa o te whare, te, te whare tupuna kai tērā pito. Ā, Ko ia te tamaiti a Rongomaipāpā rawa ko Tūhaerangi. Ā, moe a Mārua Hangaroa i a Rākaia. Nā, koirā tētahi atu o nā tātai whakapapa. Ā, kai reira tonu nā whānau o aua tūpuna rā, e haramai rā e Kaunu. Ā, ko, ko mātou hoki tētahi, ā, tōku koroua tētahi i haramai, ā, i raro i taua kaupapa, ā, ka moe ai e tōku kuia, ā, nō konei, arā, ka piri rāua, ka puta mai, ā, ko te tini, ko te mano o tōku whānau, e, e noho noa nei ki Horohoro. Nō reira, e whai pānga ana mātou ki tērā ōna marae i roto i tō mātou kahununutanga, ā, nā tō mātou koroua tērā, ā, me te mea hoki i mārena rāua ko taku kuia i reira i tērā ōna marae i Rongomaipāpā, e, me te mea hoki nō, nō konei, nō Kearoa tōku kuia, so, kua tino whai hononga mātou ki nā marae e rua kai tēnei pito. He iwi papai o konei. Te nuinga he wāhine. Kua matemate kē ngā tāne o mātou pāpā, kua ngaro atu ki te pō. Āe. Ka haere mai te manuhiri, kātahi anō ka, ka tae mai ki konei, ka moe ki konei, tau ana te rangimārie i runga i a tātou, i a, i a rātou. Kī mai te iwi rā, kātahi anō te moe pai i runga i te, i runga i te marae. He wahine te take. Engari he nui tonu nā, nā mahara pai, nā hoki nā mahara ki te wā i a mātou, ō mātou karangatai kaihanga kiritata e tākaro tahi ana konei. Tēnei taha o te, te marae ātea. Tērā tā o te marae ātea, me te whakawhiti i waenganui i ngā ope e ekeeke mai nei. We're very proud in this hapu to be descended from two women and uh, women in this hapu play an important part in our um, leadership and and you know everything about the um, hapu. Our tupuna came here under the leadership of Te Aokāwhai over 500 years ago and settled at Horohoro and our people have lived here ever since. We feel strongly we are mana whenua of this area and we're proud to be descended from Kearoa. Kamo, kamo. Kamo. Ka pai. Homai te rima. Yeah. Hoatu ki a Pāpā. I whakatō māra, i whakatō kai a mātou mātua tūpuna ki runga i tēnei whenua. Kauri. Me whai i te ara o ngā mātua tūpuna. Haere mai. Ta te mea kei roto i aua kōrero tuku iho te hōhonutanga o ngā to tātou nei noho ki runga i te mata o tēnei whenua. Tiro atu ki te wai. He wāhi rongo mō tātou, he rongoā hoki. Whakakawa konei! Ai, ai, haere mai tama, ki konei. Ai. Ko te mea nui, kei konei tonu tātou ki te whakatipu kai, ki te hauhake kai, ki te whāngai ngā tangata. Ka pai to mahi, Pipi. Me ako ki te hauhake kai me te mahi māra kia kaua tō whānau e kai kore.